Tawag para sa mga kakasalon. Enot na tawag kay Eric Gilbert Smith, 34 anyos, soltero, Canpeña Francia Avenue, Naga City. Aki ninda James D. Smith, asin Antonieta P. Tapel. Buot mag-agom kay Karen Angelica Moran Morang,
24 anyos daraga, kan Villa Oviedo, Cararaya, Naga City, aki ninda Nelson G. Morang, asin Divina Gracia C. Moran. Ki Mark David P. Regalario, 37 anyos, soltero, kan Molave Street, Peña Francia, Naga City, aki ninda Ricardo G. Regalario, asin Aida T. Plopino. Buot magagom ki Cherry Ann B. Laborte, 36 anyos, daraga, kan Purok 5, Pamorangan Daet, Camarines Norte, aki ninda Agapito Laborte, asin Evangeline M. Base. Ki John Ray Harvey B. Perez, 30 anyos, soltero, kan kay Mito, Barangay Caridad, Ibaba, at Timonan, Quezon, aki ninda Ronald A. Perez, asin Maria Celinia Balane. Buot magagom ki Dana Vanessa A. Ferrer, 31 anyos, daraga, kan Parkview Village, San Felipe, Naga City, aki ninda Erwin Virgilio P. Ferrer, asin Erlinda Abanto. Ikaduwang tawag ki Ray Dominic Serrano Guevara, 33 anyos, soltero, kan Peña Francia, Naga City, aki ninda Severino I. Guevara, asin Dipuntong Celia S. Serrano. Buot magagom ki Maria Victoria Zantua Lopo, 28 anyos, daraga, kan Peña Francia, Naga City, aki ninda Dipuntong Angelo B. Lopo, asin Vivian S. Zantua. Ki John Ron Lee Ortega, 30 anyos, soltero, kan San Felipe, Naga City, aki ninda Ronaldo Ortega, asin Julie Osorio. Buot mag-agom ki Rosemary B. Salas, 30 anyos, daraga, kan Progress Homes, Kanaman, Camarines Sur, aki ninda Francisco Salas, asin Imelda Baaw. Asin ki Josue G. Bogagaw, 29 anyos, soltero, kan Kipayo, Calabanga, Camarines Sur, aki ninda Demetrio Bogagaw, asin Joy Guerrero. Buot magagom ki Rochelle M. Perico, 24 anyos, daraga, kan San Felipe, Naga City, aki ninda Rolando N. Perico, asin Lourdes Valle Martisio. Kung si isay man po ang may nakakaaram na makakaulang sa pagresibi ninda kan banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po na magdulok sa satuyang kura paroko o magdyan sa opisina kan satuyang parokya. Salamat po. Liwat Diyos marhay na aga po sa Sainduga Boss, mga tugang. Ngunyan, ika-23 kan Oktubre, asinyaon na po kita sa ika-30 Domingo sa ordinaryong panahon. Ngunyan po, pinagsaselebrar niya to ang World Mission Sunday. Ang tema kan sa tuyang selebrasyon iyo ang tamang pagpamibi. Sa pagpamibi, ipinapaabot ta sa mahal na Diyos kung ano ang nasa kaisipan asin puso niya to. Maging sinsero kita sa satuyang pagpamibi. Sa satuyang pagpamibi, ipahiling man niya to na andam man kita na maghinanyog sa kapahayagan ng Diyos, mantang kita nagpapamibi. Sa selebrasyon kan sakramento ng Eucharistia, ipahiling niya to na kita nagkakaburonyog bilang sarong komunidad na may dakulang pagsarig sa pagpamibi. Ang satuyang selebrasyon pamamayuhan kan satuyang ginagalangan na kura paroko, Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
Asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta. Pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Sumaray na aga sa indo kabos, mga tugang. Diyos marhay na agaman po. Ako ang taas tong mga kasalan, tangani magkanay ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, since sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, since sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangnan tan Diyos. Mahirak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan. Asin pagkapatawad ang itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Pulikan dakula mo kamurawayan, kagurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang ng aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, podero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan ka, kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapang. Ako aasa mo kakimahera. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan nuro kahalangka. Jesucristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa god paman, pakusugaan sa mong pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Asin gibuha kaming mamuot sa pagbuot mo, tanganing magkanigo kaming magkamit kan pinapanuga mo.
huli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Ipinapahayag sa enot na babasahon ang mensahe na sa pagpamibi, kaipuhan na marahay ang pagpapakumbaba. Magpamibi kita, bako lang sa panahon nin kadifisilan, kundi man sa panahon nin kaginhawahan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirak. An kagurangnan iyo an hukom, asin dai siya nin pinapalain. Dai siya nagpapahiling nin pakiapil, dapit sa sarong tawong dukha. Dadangugon niya an pamibi kan inaapi. Dai siya magbibinungog-bungugan sa pakimaherak kan mga elo o kan babaeng balo na nag-uusip kan sa iyang kadalitaan. Aakuon an marahay na naglilingkod sa kagurangnan, asin an sa iyang pamibi makakaabot sa panganoron. An pamibi nin mapakumbaba, nakakataros sa langit. Daing karangahan, sagkod na dai makaabot sa kagurangnan, asin dai mauntok, sangkod na dai hinanyugon nin orog kahalangkaw. Gibuhon an katanosan sa matanos na tawo, asin itao an kahatolan. An kagurangnan, dai magahaloy, asin dai sinda, papahalaton. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Dinangog nin kagurangnan an inagrangay kan mga dukha. Sa tuya pong aawiton. Uumawon ko an kagurangnan sa gabos na panahon. An sa iyang kaumawan danay na nasa sakong nguso, an kagurangnan ipag-uugmanin sa kong kalag, an mga mapakumbaba mahimate asin mag-uugma. An kagurangnan minatalikod sa mga tampalasan, nganing paraon sa daga, an sa indang girumdom. An mga matanin kagurangnan nasa mga banal, an sa iyang talinga nasa sa indang pakimaherak. An kagurangnan harani sa pusong nagsusulsol, sa iyang iliniligtas an mga nahohorasa, binabalokat nin kagurangnan an mga kalag nin sa iyang mga surugoon, an minaampon sa iya dai hahatolan.
Ang dakulang pagsarig ni San Pablo sa Diyos, iyo ang nagtaonin kusog sa saiya sa panahon nin kadifisilan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Dapit sa kuya, nagdatong na an oras na ako iatang. Nag-abot na an oras kan paghali ko sa kinaaban. Nakilaban ako nin marahay, natapos ko ang pagdalagan, asin nagdanay akong maimbod sa pagtubod. Kaya ngunya nagahalat na sako ang koronan katanosan, na itataos sako nin kagurangnan. An matanos na hukom, itatao bako sa nasako, kundi sa gabos na huli sa pagkamuot, nagahalat kan sa iyang pagdatong. Mayo lamang ni nagdanay sako sa enot kong pagdepensa, binayaan ako kan gabos, patawadon lugod sinda nin Diyos. Alagad, dinamayan ako kan kagurangnan, saka tinauwanin kusog sa pagbalangibog kan marahay na bareta sa mga pagano, kaya nakaligtas ako sa kagadanan. Ililigtas ako ning kagurangnan sa gabos na maraot, asin dadarahon niya ako sa iyang kamurawayan sa langit. Mapasaiya ang kamurawayan sagkod lamang. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, magbasa kan Ebanghelyo susok kay San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusipon man ni Jesus ang parabolang ini sa mga taong naguhona na sinda marahay asin nagmimeno sa iba. May duwang taong nagduman sa templo tanganing mamibi. Ang saro fariseyo asin ang saro para singil nin buwis. Nagtindog ang fariseyo asin namibi nin siring. O Diyos, nagpapasalamat ako sa imo. Huli tabako ako arog sa mga parahabon, mga madaya, mga parasambay. Bako man akong arog sa tawong ini na para singilin buwis. Nagaayono ako nin 2 beses sa simana. Saka nagtatawa ako sa imo nin himuloan kan gabos kong hinanapan. Alagad ng para singilin buwis na nakatindog sa harayo. Dahil nangahas magtangad sa langit. Kundi tinutumbok ang sa iyang daghan asin nagsasabi, O Diyos ko, kaya raki man ako na sarong para kasala. Sinasabihan ko kamo na ang lalaking ito mapuling matanos ki sa Fariseo. Maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo, matukaw po. Maray na agaliwat sa indugabos mga tugang. Marahay na agaman po, Father. Ang liturhiya niya to ngunyan, urog na ang mga babasahon niya to. Papasabot sa tuya kan maninigo o tamang disposisyon kung kita maatubang sa mahal na Diyos.
kung kita mapamibi sa mahal na Dios. Ang pagpapamibi, bako lang ang pag-recite kan mga formula sa satuyang aram, ama nyamo, kung pirang ama nyamo, kung pirang Santo Rosario sa laog kan sarong aldaw, minsan binibilang tapaiyan. Kung nakapira na kitang nobena sa laog kan sarong aldaw. And this is good. Maraya na ginigibo niya to. Devotional practices are important. Sin mahalaga ini para sa tuya. Pero lain kaya na maipahayag asin masabi niya to ang mga bagay na ini. Kung kita namimibi, prayer is all about the inner disposition kang sarong tawo na may naatubang sa mahal na Diyos. Kasi ang mahalaga, bako lang ang mga sinasabi kan nguso, kundi anyaon sa laog kan puso. Ang tunay, asin tamang pagmidbid mo kan sa imong sadiri, sa atubang ning mahal na Diyos. Asin, kung sisay ang mahal na Diyos in relasyon sa imo, na nagahagad asin namimibi sa atubang niya. Kaya mga tugang, mahalaga na kung kita namimibi, aram ta ang kamugtakan ta. Asin, sa dakulang kapakumbabaan, inaakot na ato sa mahal na Diyos. Kung ano asin si isay kita, with all our shortcomings, with all the secrets of our lives, nakita sa ang nakakahiling asin, supog nganing isabi ta o ipahayag niya to sa mga tao. No? Kasi dahil man kita ning maitatago sa mahal na Diyos. Aram ning mahal na Diyos. Ang gabos manunungod sa satuyang buhay. Kaya hinahagad sa tuya, every time we face the Lord in prayer, igwa kita ning tamang disposition. Ano ang disposition? Ano nahagad kan Ebanghelyo? Ang kapakumbabaan. Ang kapakumbabaan. Kada bes na kita natiripon mga tugang sa laog kan misa, bago kita mag-proceed sa selebrasyon, bago niya ito dangugot ng tataramo ng mahal na Diyos, o idulot ang sakripisyo sa altar, ano ang hinahagad sa tuya? Na akuon ta ang astong mga kasalan. Kaya ang first part kang misa, itong inaapod niya, itong penitential rite. Inaalok ang mga namimibi na kaibahan sa pagdulot kan atang, na akuon ang sa indang kaluyahan, ang sa indang pagiging day maninigo sa pagdulot kan misa. Na kita magsulusol kan sa tuyang kasalan. And how do we do that? How do we do that? Sa pag-ako kan sa tuyang, sa paagi kan pagiging mapakumbaba. Dinangog nin kakurangan ang inagrangay kan mga dukha. Sabi sa ibang sa inot na babasahon mga tugang, ang mahal na Diyos, matanos na hukom, yung pinapalain. Kaya di kita mag-alangan sa pagdulok sa iya, na igwanin dakulang kapakumbabaan. Itong Fariseo, asin, para sigil nin buwis sa Ebanghelyo nga dangog niya to, sa parabolang nga dangog niya to. Well, sa matakan mga tao, an mas maray itong Fariseo. Hulita siya, matanos sa atubang ninda. Nagtatao ng himuluan, naglilimos, nagsusunod kan mga lay kang simbahan, nag-aayuno. Kaya para sa mga tao, kung siguro ko ang magbabasihan, ang pagiling kan mga tao, ang mas maray itong Pariseo. Kasi ang parasigilin buwis, saro sa mga tawong sa indang ikinakaungis, ikinakasupog, hulita para sa inda, ini sarong publikano, bot sabihin, public sinner. Pero sa atubang ning mahal na Diyos, mantang namimibi si duwa, ano ang hisay ang nagin matanos, asin dinangog din ang pamibi. Sabi sa Ebanghelyo, totoong sinasabi ko sa indo, ang lalaking ito, itong Fariseo, mapuling matanos kaysa Fariseo. Tano? Hulita siya, mapakumbaba. Hulitan sa iyang puso, mapakumbaba. Ang ikaduwang mabasahon, itinatao sa tuya, ang ehemplo kan buhay ni San Pablo bilang aarugan kan tunay na kapakumbabaan. Saint Paul was at the lowest of his life. Lowest kan buhay niya. Aili niya, pagkatapos niyang gibuhon ang gabos, pagkatapos na siya maging sarong Kristiyano, itinao niya ang gabos simbahan sa mahal na Diyos, kay Kristo. Nagmisyon sa bilog, sa kadakol na mga lugar. Ipinahayag ang maray na bareta. Pero sabi niya, sa pag-atubang niya sa husgado, mayo lamang sa kung
surog, solo. Kasi nang sa iyang mga, dinangog ang sa iyang mga pleas. Kaya siya pinagsentensya na magadan. Kaya nga sabi sa Ebanghelyo, sabi sa ikaduwang mabasahon, nadatong naan oras na ako iatang. He knows, very soon he will die. Hulita sa sentensyado na. Pero sabi niya, nakilaban ako nin marahay. Natapos ko ang pagdalagan. Sinagdanay akong maimbod sa pagtubod. After doing everything for Jesus, for Christ, and for the church, he feels as if, pero baga siguro itong everything goes to nothing. Pero para sa iya, mansang binayaan o kang gabos kasi mayong nagsurog sa kuya. Si mga taong nag-ako ng maray na bareta, na sa kuyang dinara sa simbahan, nobody comes to help. As in tanganin, ako surugon. Pero sabi niya, ako sinurog nin kagurangnan. Ako da ibinayaan ni Kristo. After all, kang gabos, mantang sa mata kan kadakol na mga tao, I am a loser, pero sa atubang ning mahal na Diyos. Sabi para sa pagmati niya, ginibo ko na ang gabos. Ang Diyos na ang bahala sa sainda. When we are at the lowest sa satuyang buhay, asin kung kita mamimibi, na pano ninda kulang kapakumbabaan, nagarumayong-mayo na asin Diyos sa san ang pinag-aasahan. Yan ang pamibi na dinadangog ning mahal na Diyos. Pamibi kan mga dukha. Kaya nga ni, mantang sinasabi sa inot na babasahon na matanos ang kagurangan mayong pinapalain, igwa siya ning garo kaluyahan. Ano iyan? Kaluyahan na iyan. Metaphorically, pwede niya itong sabihin na kaluyahan kasi mantang saramaan pagkamuot niya. Pero igwa siya ning kaluyahan because he has a soft heart for the poor, for the lowly. Itong mga taong mayong-mayo na bako daw, na kan si Kristo mapo na kan sa iyang mission, sabi niya, sinugo ako ning kagurangnan sa pagdaranin maray na bareta sa mga dukha. The poorest of the poor, the lost, the least, and the last. Iyon masaran niya sa iyang mga puso. Tano? Kasi inian mga tao na nangangaiponin mas dakula na atensyon. Mga tao na dinadangog kan sa syudad. Mga tao na garumayong-mayo sa atubang kan iba. Alagad niyaon ang mahal na Diyos sa pagsukuro sa indang kamugtakan. All of us experience the same way. Minaabot kita sa punto sa buhay niya at nagaro, mayo na kitang masasarigan. Nagaro baga, binayaan na kita kan kabos. Kaipuhan kita magdulok sa mahal na Diyos na panunin kapakumbabaan. Magayunon ang sinabi kan, inot ang babasahon, sa pamibikan mga taong mapakumbaba, nakakaabot sa panganuron ang sa indang mga pamibi. Nakakataro sa pangaruron, sinakakaabot sa langit ang sa indang mga pamibi. Sa law kaining misa mga tunghagadon niya to, ang biyaya, na mamidbiran niya to ang satuyang sadiri, kada bes na kita mag-atubang sa mahal na Diyos, sa pagpamibi, sa paghagad, o sa pagpasalamat kan mga biyaya niya to. Di kita pwede makapagmalaki sa mahal na Diyos. Nagtawa ako sa simbahan, nag-ayuno ako, marahayon ako kagurangnan, simbagaman ang sakuyang pamibi. Minsan araw ka mga pamibi kan iba. I have been so good, Lord. Why taarog man kan ang sakuyang, kinaabtan kang sakuyang family as if tama na ang mga karahayan niya to, tanganing simbagon kita ning kagurangnan. Ibaman ang Diyos sa pag-iisip kan mga tao. Minsan dinadara kaya niya to sa tuyang pamibi. Ang pagkamidbid niya to, sa mga tao kung kita may nadulok sa sainda. The Lord is different. Hagado niya ito ang biyaya, natugdo ang kitang maging mapakumbaba sa pag-atubang sa mahal na Diyos sa tuyang pagpapamibi. Hulita, dinadangog niya ang inagrangay kan mga duka, kan mga taong mapakumbaba. Amen. Matindog po sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Kaglalangkan langit asin daga, asin ki Jesu Kristo,
aking bugtong niya, kagurangnan ka. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagada asin ililubog. Uminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa to, kan Diyos samang makakamhan, hale duman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinaban nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. May pusok na paglaom, magdulo kita sa Ama, na daing untok na naghihimati, kan mga pag-arang nin tawong mapakumbaba, ang satong sabihon, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayo kan simbahan, sa saksi nin mapakumbabang buhay, magtukdo sa to kandalan, pasiring sa langit no nakahadean kan Diyos, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing matalastas niya to na sa pag-ako sana kan sa tuyang mga kaluyahan, kasalan, asin pagkahamak, an pagkahera kan Diyos inaalok sa satuyang buhay, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing haleon niya to sa satuyang buhay, an kapaabaw-abawan, asin midbidon an satuyang kadaihan sa atubang kan Diyos, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghehelang sa mga harong o sa mga ospital, asin an mga nagagabatan nin kamundoan, paghadit asin kahorasaan, maranga kan Diyos non na pangataman, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, orog na an mga mahal niyato sa buhay, makalaog sa langit no nakahadeanin pagkamuot asin katuninongan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, nagsasarig kami sa imong kapangyarihan na magligtas. Tabangi kaming maglakaw sa kapakumbabaan, tanganing makaabot kaming ligtas sa imong langit no nakahadean. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Parang
Magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sa ko, sinasendong atang, maako manlugod kan Diyos samang makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, hilingaan mga atang na dinudulot mi sa saimong kadakulaan, tanganing ang ginigibo kang sa mong paglingkod, sa saimong kamurawayan ng God makaabot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano si nakakaligtas. Na kami danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tao, nagpakumbabang mamundag sa Birhen. Siya na nagtios kan krus, nagtaling kasamo sa danay na kagadanan. Sin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtaosamo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya, kaibakan mga angeles, sin arkangheles, kaibakan mga trono, sin dominasyones, sin kaiba, kan gabos sa langito na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ikinanggadan banal, burabo din gabos sa kabanalan. Kini mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak, asindugo, nga sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rogaring niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay, sin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos, taan sabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan ka ini. Kaya niya sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkwaniamanin kali, singradari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulos, taan sabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini. Tinian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagod na ikamagdaton. Kaya kami na nagrorumdom kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay, sin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban.
Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girom dumasa sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Dios, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos na santos, nagkaitu pa na kapagayagaya sa imo. Kanigon magin kahiras, kan buhay na dahing kasagkoran, mag-omaw, sin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, hasin kaiba niya, hasin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, hanggabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos to nakaugalian, nga ngahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit. Ansa mo, kakano sa rualda, itao mo sa muyaon niya, asin patawadon mo kami sa samo mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdarahas sa sugo, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kami natabangan kasi ay mong pagkaherak, magindanay na taling ka sa kasalan, sinmanlig ka sa gabos sa kapurisawan. Bantang kami naghahalat, kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahunan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ikinanagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa indo,
Hari pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkanigua, na siya mapatunino nga sin magkaburonyog, susugso sa imong kabutan, kana nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Maluhod po. Uyan, kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, palada ng mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan.
Matindog po. Mamibi kita, kagurangnan namimiibi kami, mapanulugod kami kan sa imong mga sakramento, tanganing ang ginigibo mingunyan sa paagi ning tanda, makamtan mi sa katunayan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po. Uya kami sa atubang mo, Espiritu Santo, nagkakatiripon sa ngaran mo, magdanay kalugod sa samuyang mga puso, ikanasulong magiya sa mo, tukdoan ang dalan na dapat ming agihan, asin kung paano niya mo iyan masundan. Kaming mga maluya asin makasalan, hari pagtugot na makagibo na daiuyon sa imong kabutan. Hari pagtugot na ang samong kakulangan sa pakasabot, magdara sa mo sa salangdalan, o magtulod sa mo sa pagpili kan karatan. Napasamuya lugod ang pagkaburunyog sa danay mong pagantabay. Tanganing sarabay kaming maglakbay, pasiring sa buhay na dayeng kasagkoran, asin dai makasuhay sa dalanin katotoohan. Inigabo sinahagad mi sa imo na naghihiro sa lambang saro sin puso. Kasaro ka nama asin kanaki sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa nagkakapirang anunsyo. Enot, ngunya na Domingo iyo ang World Mission Sunday, kaya magkakaigwa po kita nin second collection. Ang bilog na Oktubre, bulan nin misyon. Pinapagirumdum kita kan sa tuyang partisipasyon sa misyon kan simbahan sa bilog na kinaban. Inaalok kita na magdulot nin pamibi para sa mga misyonero sa inman sa kinaban. Siring man, pwede kitang magtaon ng tabang finansyal para sa pangangaipo kan misyon. Igwanin mga mission envelopes na makukua sa pintuan kan simbahan asin sa opisina kan parokya. Ang kantidad na makukua sa kolekta asin sa mga mission envelopes sa tuyang titiripunon asin itatao sa mission office sa residensya kan arsobispo. Ikadua, sa maabot na Oktubre 27 hasta 29, ngunya na taon, magkakaigwa kita nin Triduum of Masses sa oras na alas 5:30 nin hapon or 5:30 p.m. para sa pag-andam niyato sa selebrasyon kan ika-49 anibersaryo kan parokya. Sa Oktubre 30, sa kaaldawan kan anibersaryo sa oras na alas 9 nin aga, gigibuhon ang solemneng misa. Iniimbitaran kita na mag-atendir sa nasabing okasyon. Ikatulo, parte kan selebrasyon kan Parish Day, iyuman ang gigibuhon na karawat sa Oktubre 29. Napapartisiparan kan mga parokyano hali sa tulong barangay na sakop kan parokya. Ini pupunan sa paagi kan parada sa oras na alas 7:30 nin pagkaaga. Sa pagkahapon kan parehas na aldaw, gigibuhon ang solemneng pagprosesyon sa oras na alas 6:30 nin banggi, kaibaan mga patron kan mang iba-ibang sitio, asin kapilya. Pwede kitang magdalan o magpartisipar sa nasabing okasyon. Ikaapat, en relasyon sa pagselebrar kan bulan nin Santo Rosario ngunya na Oktubre, magkakaigwan nin Living Rosary sa patio kan simbahan sa Biyernes, Oktubre 28 sa oras na alas 6:30 nin banggi, pakatapos kan misa sa pagkahapon. Inaalok kita na magpartisipar sa nasabing okasyon. Ikalima, ang taon-taon na pagdulot nin misa novenaryo para sa intensyon kan kalag kan mga mahal niyato sa buhay, gigibuhon sa Nobyembre 1 hasta 10. Sa mga buot magdulot nin misa, makihumapot na lang tabi sa opisina kan parokya o sa may pintuan kan simbahan. Siring man, magkakaigwa kita nin misa sa Our Lady of Peña Francia Catholic Cemetery, La Loma Street, San Felipe, Naga City, sa maabot na Nobyembre 1 sa oras na alas 5 nin hapon, asin sa Nobyembre 2 sa oras na alas 7 nin pagkaaga. Financial Report.
Collections for the week from October 10 to 16, 2022. Cash receipts, daily collections, 16,089 pesos. Sunday collections, 32,971 pesos. From the collection boxes, 8,400 pesos. Total collections for the week, 57,460 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Jessica Santiago, Dolores Baharo, Cambalisa Avengosa family, Suzette Tantuco, Mrs. Barcinas, Veronica Motos and family, and Mrs. Balang. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, Reverend Father Felipe Bicol Vera III, Parish Priest. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. Iga po sa likod, sa may pintuan kang simbahan, kato mga trifold program na pwede niya itong makua, tanganing magiyahin kita kan mga announcement, tapos mga aktibidades na gigibuhon niya ito, ngunya na katapusan sa itong pagselebrar kang Parish Day. Siring man, si mga magurang, mga aki, nabuti ayon na sa indang mga aki, pwede nga ni miski mga gurang sa look-alike saints, magbado sa garo sa look-alike, dress like a saint, sabi di kayan, iiba po sinda sa prosesyon sa Pisa 29 kang Oktubre. Mahiling po niya ito yan sa program. You can join the celebration. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon naman lagod kamo kan Dios na makakamhan. Anama, sinanaki, sinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Salamat sa Diyos, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos sa kaitaasan, salamat